Ман шутпа, чӑваш эстради вӑл пуҫланса кайнӑ 1970-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче. Официаллӑ ҫурални тейӗпӗр ӗнтӗ, 25 ҫул. Паянхи эстрада ун пек инструментсемпе каласа юрлама пултаракан пирӗн паян ҫуккӑ. Тӑтӑшах ӑна тишкерсе, ӑна аталантарса тӑмалла. Ҫапла пултӑр.